Dhonison Bey ahin pen arta ke-ong mate akesar atum aphan karchupon. Wosu coaching camp nipho apharman Jengkha pathu aklam along kebipon. Dhonison Bey ahin pen arta ke-ong mate akesar atum aphan karchupon. Arkoi niphai 4 arni Nijang Karbi Anglong Bithung Rengthama angkang Karbi Rongsopi ahavar angkang arlo Sarthe Bey arong along Kalapani pen kapachingthurpon ajok Dhonison Bey pen patirpiponsi Sarthe Bey arong along kedo abarim mate arta ke-ong muchot atum aphan manpeng pen karchupon. Non akai sarpi sarpo mate akesar atum arleng kejoi kali. Isi pen isi akethek do. Porom puthi seta kethek prekjam do lasi. Lapuson abangphu abangphi atum aphan archo vek nangji pusi alangli pen ningjepon. KSA Hamren Regional Committee pen kachetongdun Provenson Bey pen rat ameipi along lamthe kepaklangpon kadokave atum ta ansose kevangjilang arni sitame bidi sore pen kedanglok keklem kedam along an sitame nangcherapdunver nangji puta lamthe paklangpon. Sonsi bangso ajai mek along alohi sarpo aman pen Prabandha Vidya Mandir Higher Secondary School Jengkha Principal Chisong Terang, KLTA President Khonsing Bey, Social Worker Arun Terang pen chenglok ke-ongdung kethe keding atum chetongdunsi ardi pidun. Dongkamukam pen Janta Bey nangkepali abirta, Malong News. Selang itum adu tame itum ta bajir ponlo. Nanglitum labangso manpeng kechipipon mate karchupon. Nanglitum la arta tong kelang ma mate koson a? Nelitum kelang abangke, nelitum la sarbura pen sarpi atum aphansi nelitum langponlo labangke. Arta kedolo atum aphansi nelitum archuponlo. Lapen lapuson ke arong tin avepin na. Lasi nanglitum kopi kamatha pensi nangli ahin pen lapuson ke pipon ma? Neli message kipi kangtung malalo, ilitum same arong tin arup tin lapen ilitum Karbi Anglong arat along asame labangson asai ilitum nangdengponlo pulote ilitum ansose ilitum akhei tame puthot kacharli pen danglok, itum choklem chodam pen kado pen danglok, ilitum chokri chokojo pen danglok kadokave lapuson chethan chimum ponver pulote ilitum ansose ilitum Karbi akhei ta chingthurponji pusi neli ahin pen same pini labangso Sarthe Bey arong along pini labangso arni pen choningri padikrim. Arong asar amen si Sarthe pulo kedi? Ke Longsing Bey pulo. Longsing Bey arong. Itum ka Wosu coaching camp nipho apharman Jengkha pathu aklam along kebipon. Nijang Karbi Anglong Jengkha pathu aklam along District Sport Officer West Karbi Anglong Hamren pen kachepatirpipon along cherap chetodunsi West Karbi Anglong District Wosu Association atum nipho apharman coaching camp padopon. Laso along international coach lapen judge Vangmir Wongsu ahin pen GCK kepipon along thanponpo. Bangso coaching camp kebipon un along dihin anat Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Department of Youth Welfare Karbi Anglong Autonomous Council ahin pensi rapdunlo lapen coach aphan pusitame akejoi pensi nangvanpilo pusi patirpi atum pen than pachinipon. Kheroni pen Bidya Sing Teron nangkepali abirta, Malong News. হয়, নমস্কাৰ, মোৰ নাম শ্ৰী ৱাংমেৰ ৱাংচু। মই নেশ্যনেল কোচ আৰু জাজ। আজি মই কাৰ্বি আংলং আহিছোঁ। কাৰ্বি আংলং উচু এছ'চিয়েশ্যন আৰু আপোনাৰ ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্ট স্পৰ্টছ অফিচাৰৰ তৰফৰ পৰা এই ট্ৰেইনিং কেম্প ৰখা হৈছে। তাত মোক নিমন্ত্ৰণ কৰিছে এজ এ কোচ ট্ৰেইনিং দিবৰ কাৰণে। মই বহুতো সুখী হৈছোঁ। আৰু আমাৰ অসমৰ প্ৰতিটো জেগাত, প্ৰতিখন জিলাতেই আমাৰ উচু এছ'চিয়েশ্যন গঠন কৰি আমাৰ অসম উচু এছ'চিয়েশ্যনে স্মুথলি বহুত সুন্দৰভাৱে চলাই নি আছে। তাৰে মাজত আমি কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্ট স্পৰ্ট এছ'চিয়েশ্যনে আৰু Hunaram Tisso arong along ta than rongker arklidun. Arkoi niphai 5 arni Deopani MAC constituency arlo Hunaram Tisso arong along ta than rongker arkli padopon. Karkli ahut vomut vokan do-an lapen langthe langpong anta mesen pusi kurusar atum pen than pachinipon. Athak Arnam Langpi lapen Upper Deopani Hunaram Tisso GB ahin pen lamthe kepaklangpon ateng le pute nelitum arong aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen akerap nangpi le pute mesenji, athema nelitum arong ke Karbi Anglong Autonomous Council pen kipipon rongker set mate hongpharla ta longdundelang, anchot ta kali ningkan isek pen rongker rong-op choarkli chophejoji along asap sovet pusitame tangka nangrap asonte pusi Doctor Tuliram Ronghang, CEM Karbi Anglong Autonomous Council aphan kachiningri padopon. News Desk Report, Malong News. Hunaram Tisso ahin pen same kadokave media bitung atum aphan tame pini abirta nelitum along la Pirda Rongker along nangkachetongdun apot nanglitum aphan tame kardom pajirlo, kardom. Lasi nelitum ningkan ko-an pen ne ha neliphu akai lapen ke neliphi akai sitame pen sitame nelitum lason ningkan isi ke Middle Indu, ningkan isi ke nelitum Than Rongker mate Pirda Rongker nelitum kerponbom. Lasi nelitum pini an sitame nelitum chirung cherek rong mekar methor pen nelitum chirung cherek bomsi kerponbom. Lasi nelitum non 2025 aningkan an sitame nelitum pini tarik 5 sitame pini nelitum laso akam pachunponlo. Lasi neli rong asar hoi pen ethe kachiningri mate kadokave aphan kachiningri mate neli kaningje kangtung lahelo. Nambakalia Rongphar arong atum ta Rongker arklidun. Langpher MAC constituency keparlo Nambakalia Rongphar arong along ta ningkanvang ason pining lethot ta puthot Than Rongker thokjirpon. Karkli ahut vomut vokan mesen pusi kurusar atum pen than pachinipon. Volongkom Aji pen Rakesh Rongphar nangkepale abirta, Malong News. Aphrangsi MP lo, Malong News, ME, MN, labangso news atum aphanta neli aphrangsi kardom pajirlo. Lapen pini 2025 chiklo niphai 5, labangso pini kadokave Karbi do-an, Karbak do-an, abarim ajutang do-an atum pini Rongker karkli. Labangso Rongker karkli mesen me-etji aphan neli Karbi Jutang Asong Langpher Havar Amei, ameiphu ahin pen kardom pajirlo. Bura Tisso arong along ta Than Rongker arklipon. Nilip arlo Koilamati Bura Tisso arong along ta Rongker arklipon. Karbi Anglong angkang prekjam adim Rongker karkli asonsi Arkoi niphai 5 arni Than Rongker arklidun. Aningkanvang ason thakthak Karbi aron barim atum labangso ahavar along karkli phejo aron kabirti lapen angthun kepadoverji aphansi kaike tame bor-ipon bomlo pusi kurusar atum pen than pachinipon. Than Rongker karklidun lake methang ahavar choklem chodam chotiki asai amo lapen kedo kedam kaike mesen me-etji aphansi thokjirponlo puta than pachinipon. News Desk Report, Malong News. To pini ladak Koilamati Risak Hidi along klam Bura Tisso arong nelitum aron barim pu atum jo Than Rongker cho seta jo na lasat ker tanglo. Lasi ladak vomut vokan alam jo Hemphu abang avo Parvi, Mukrang avo Parvi, lapen ke Rasinja avo Parvi, lapen ke Than Numulikor abang phu pakka, ekdom mit pakka, hala hodak ne, Deopani ta mesen pakka, lapen ke Daikrum ta amo Parvi akan ba ila kene, alo abang Parvi, api abang Parvi. Lasi nelitum lasi nangkethan nelitum dak Risak Hidi ahin pen. Tangte la nanglitum labangso Than Rongker karkli nanglitum pining an ke ningkan ko-an chok-iklo? 7 bosor lo to. Ningkan 7 dolo nelitum. Labangso along klam ke karkli. Oh, kalang. Ningkan 7 dolo. Labangso aphrang ke virang ason lo. Lasi non ke ako ke checheng thu. Jutang vir tanglo pusi nelitum non ke checheng thu. Nanglitum kelang bom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.